Республикӑра ҫӗршыв шайӗнче иртекен «Вместе ярче» фестиваль пуҫланчӗ. Ӑна энергие перекетлес тӗллевпе федераци тата вырӑнти влаҫ органӗсем йӗркелеҫҫӗ. Тӗплӗнрех Леонид Петров корреспондент сюжетӗнче. Фестивале «Звездные» ача-пӑча лагерӗнче уҫрӗҫ. Кунта энергие перекетленин пӗлтерӗшне туллин уҫса пачӗҫ. Малтанах ку темӑпа калаҫу пулчӗ, унтан тӗрлӗ юрӑ-ташӑ кӑтартрӗҫ, конкурс ирттерчӗҫ. Кӑткӑс ыйту ачасене хавхалантарни уява йӗркелекенсене хӑйсене те хӗтӗртсе тӑчӗ. Вӗренекенсемпе республикӑн строительство, ҫут ҫанталӑк министерствисенче тӑрӑшакансем курса калаҫрӗҫ. Тимлӗхе ахальтен мар ҫак сменӑна уйӑрнӑ. Ҫӗршыври шкул ачисен юхӑмӗ кунта Чӑваш Енри лидерсене пуҫтарнӑ. Манӑн килте аннепе атте электроэнерги питӗ нумаях усӑ кураҫҫӗ. Эпӗ хам та шутламастпӑр, мӗн чухлӗ эпир нумай электроэнерги пӗтеретпӗр. Халь ҫак мероприяти хыҫҫӑн эпӗ пӗлме пуҫлап, мӗн чухлӗ эпир электроэнерги нумаях пӗтеретпӗр. Ҫакӑн хыҫҫӑн эпир ӑна экономи тума пуҫлатпӑр. Савӑнӑҫлӑ лару-тӑрӑва ҫамрӑксем вӑйӑпа пуянлатрӗҫ, тӳпене ҫутатакан хӑмпӑсем вӗҫтерчӗҫ. Фестивалӗн тӗп тӗллевӗ – ачасене энергие перекетлеме вӗрентесси, хальхи йышши технологисемпе паллаштарасси. Ҫак фестиваль иккӗмӗш ҫул подряд иртет. Пӗлтӗр ку фестивалӗнче 2000 ҫын хутшӑннӑ. Киле килсен вӗсен ашшӗ-амӑшӗсене мӗнле электроэнерги, газ, ӑшши перекетлеме вӗрентеҫҫӗ. Сентябрьте эпир детский садсенче, шкулсенче, техникумсенче специальный уроксем иртетпӗр. И ҫавӑн пек ку фестиваль вӗҫленет. Уяв тӗп хулара та иртрӗ. Пултарулӑх бульварӗнче пухӑннӑ ачасем асфальт ҫинче энерги ӑҫтан пулнине сӑнларӗҫ. Ӳкерчӗксенче ытларах хӗвеле, ҫиле тата шыва курма пулчӗ. Паха ӗҫсен авторӗсене тӳресем парнесемпе чысларӗҫ. Хула ҫыннисем вара энергие перекетлеме пулӑшакан хатӗрсемпе паллашрӗҫ. Вӗсенчен пӗри – тепловизор. Коммуналлӑ хуҫалӑхра тӑрӑшакансем унпа ҫуртсенчен ӑшӑ тухакан вырӑнсене тупса палӑртаҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Валентина Алексеева, Михаил Солин, Павел Иритков.